Dr. Ponce Reyes y docentes de la Academia de Anatomía. En el video de hoy hablaremos sobre los músculos faciales de la cara. El equipo de los chayotitos de la sección 104 es la siguiente. Mi nombre es Stephanie Flores Huerta. Hola, mi nombre es Sofía Nicole Herrera Fuentes. Me presento, mi nombre es Brígida Lisbeth Muñoz Flores. Y su servidora, Analibet Montes de Gante. El músculo occipitofrontal, también conocido como epicráneo, es un músculo plano y delgado que cubre la parte superior del cráneo. Está compuesta por dos vientres musculares, el vientre occipital y el vientre frontal, unidos por una amplia aponeurosis llamada galea aponeurótica. Inserciones y forma. Vientre occipital. Se origina en los 2/3 laterales de la línea nucal superior del hueso occipital y en la apófisis mastoidoides del hueso temporal. Vientre frontal. No tiene una inerción ósea directa. Se origina en la galea aponeurótica y se inserta en la piel de la frente, por encima de las cejas y la raíz de la nariz. Sus fibras se encuentran con las de los músculos orbiculares de los párpados y superficial. Galea aponeurótica. Es una lámina fibrosa que une los dos vientres musculares formando una estructura continua que cubre el cráneo. Principal relación anatómicas. Superficialmente, el músculo está cubierto por la piel del cuero cabelludo. Profundamente se desliza sobre el pericráneo, el periostista de los huesos del cráneo, lo que permite mover la piel de la cabeza. La función mecánica es que el músculo occipitifrontal es la de mover el cuero cabelludo. Vientre frontal. Al contraerse, eleva las cejas y produce las arrugas horizontales de la frente, lo que se asocia con expresiones faciales como sorpresa o asombro. Vientre occipital. Al contraerse, retrae el cuero cabelludo hacia atrás. Cuando ambos vientres se contraen de forma coordinada, el músculo completo puede mover el cuero cabelludo. Inervación. El músculo es inervado por ramas del nervio facial. El vientre frontal es inervado por la rama temporal, mientras que el vientre occipital es inervado por la rama auricular posterior. Irrigación arterial. El vientre frontal recibe sangre de las arterias supraorbitarias y supratroclear y de la arteria temporal superficial. El vientre occipital es irrigado por la arteria occipital y la arteria articular posterior. Drenaje. La sangre del vientre frontal es drenada por las venas supratroclear y supraorbitaria, que se unen para formar la vena angular. El drenaje del vientre occipital se realiza a través de las venas occipitales y articular posterior. Drenaje linfático. Los linfáticos de la región frontal drenan hacia los ganglios parotideos, mientras que los de la región occipital lo hacen hacia los ganglios linfáticos occipitales y mastoideos. Orbicular de los ojos. Es un músculo plano y circular que rodea completamente la órbita. Se divide en tres porciones. Porción orbital es la porción más grande y extensa. Se inserta en la porción nasal del hueso frontal, en la apófisis frontal del maxilar y el ligamento palpebral medial. Las fibras de esta porción forman un anillo concéntrico alrededor de la órbita. Porción palpebral. Es la porción más delgada y se encuentra en los párpados. Se origina en el ligamento palpebral medial y se extiende lateralmente para insertarse en el ligamento palpebral lateral. Las fibras de esta porción forman arcos en los párpados superiores e inferior. Porción lagrimal. Es la porción más profunda y pequeña. Se inserta en la cresta lagrimal posterior del hueso lacrimal y en la fascia del saco lagrimal. Principales relaciones anatómicas. Superficialmente se relaciona con la piel del párpado y la región periorbitaria. Profundamente se relaciona con el hueso de la órbita, el tarso de los párpados y la fascia del saco lagrimal. También se relaciona con otros músculos faciales como el corrugador superficial y el prócer. La función del músculo orbital de los ojos es esfínter de la órbita y tienen varias funciones importantes. Cierre de los ojos. La porción palpebral es responsable del parpadeo suavemente y voluntario. La porción orbital es responsable del cierre forzado de los ojos como guiñar o proteger de la luz intensa. Drenaje lagrimal. La porción lagrimal ayuda a bombear las lágrimas hacia el conducto nasolagrimal. Inervación. Recibe inervación motora de las ramas cigomáticas y temporales del nervio facial. Es irrigado por ramas de la arteria facial, la arteria oftálmica y la arteria temporal superficial. El drenaje venoso se realiza a través de las venas facial, temporal, superficial y oftálmica. El drenaje linfático se dirige a los ganglios parotideos, submandibulares y submentonianos. Músculo corrugador superciliar. Es un músculo facial pequeño y profundo ubicado en la parte interna de la ceja. Forma un músculo delgado y puntiagudo. Se origina en la cara posterior de la porción medial del arco superciliar del hueso frontal. Su fibra se dirige lateralmente y un poco hacia arriba, cruzando bajo el músculo frontal y terminando en la piel de la ceja y la fascia subyacente, cerca de la línea media. Principal relación anatómica. Superficialmente se relaciona con la piel y el músculo auricular de los ojos. Profundamente se encuentra en una íntima relación con el peristeo
del hueso frontal y la arteria y el nervio supraorbitarios, los cuales pasan por encima de él. Está situada medial al músculo frontal y superior al músculo orbicular de los ojos. La función principal es corrugar dorso superciliar, es arrugar la frente y juntar las cejas, creando las características líneas de expresión o patas de gallo en el entrecejo. Esta acción se asocia con expresiones de enfado, concentración o disgusto. Inervación. Es inervado por las ramas temporales del nervio facial. Irrigación. Recibe sangre de ramas de la arteria oftálmica, específicamente de la arteria supraorbitaria y supratroclear. Drenaje. El drenaje venoso se realiza a través de las venas supraorbitarias y supratrocleares, que finalmente concluyen hacia la vena oftálmica y de ahí al seno cavernoso. El drenaje linfático se dirige a los ganglios linfáticos parotideos y cervicales profundos o superiores. El músculo prócer es un pequeño músculo facial situado en la parte superior del puente de la nariz. Inserciones. Se origina en el dorso del hueso nasal y en el cartílago nasal lateral, asciende verticalmente y se inserta en la dermis de la región frontal entre las cejas, mezclándose con las fibras del músculo frontal. La forma es un músculo triangular o piramidal delgado y estrecho. Su principal relación anatómica superficialmente está cubierto por la piel de la glabea y la parte superior del puente de la nariz. Profundamente se relaciona con los huesos nasales y el cartílago nasal lateral, por encima de las interdígitas con las fibras del músculo frontal. Vecino. Se encuentra medialmente a las porciones más internas de los músculos orbicular de la ceja y superiormente al músculo elevador del labio superior y del ala de la nariz. La función principal del músculo prócer es arrugar la piel del punteo de la nariz y de la frente, creando pliegues horizontales en esta área. Mecánicamente, al contrario, se tira la piel hacia abajo y hacia el puente nasal. Inervación. Recibe inervación motora por las ramas temporales y cigomáticas del nervio facial. Irrigación. Es irrigación por ramas de la arteria facial y de la arteria oftálmica. Drenaje. El drenaje venoso se realiza a través de las venas faciales y oftálmicas. El drenaje linfático se dirige hacia los ganglios linfáticos parotideos y submandibulares. Músculo nasal. Inserción. Consta de dos porciones. La porción transversa, que es la fosa canina en la aponeurosis, que cubre el dorso de la nariz, y la porción a la fosa canina ala de la nariz. Forma. Pequeño músculo aplanado, triangular y delgado. Relación. Se encuentra superficialmente al hueso nasal y al cartílago nasal lateral. Estando cubierto con la piel nasal, las fibras están totalmente relacionadas y pueden mezclarse parcialmente con la aponeurosis del músculo prócer. La parte alar se encuentra en la parte lateral del músculo depresor del tabique nasal. Acción. En la porción transversal estrecha la narina, mientras que en la porción alar ensancha la nariz. Inervación. Se inerva con las ramas cigomáticas y bucales del nervio facial. Irrigación. Ramas labial superior, septal y nasal lateral de la arteria facial, así como por la rama infraorbital de la arteria maxilar. La sangre del músculo nasal drena principalmente en la vena facial a través de las venas nasal, lateral y vena yugular. Músculo orbicular de la boca. Inserción. Porción marginal y labial desde una comisura labial a la otra, rodeando la hendidura labial por arriba y por abajo. Forma. Este músculo tiene forma de anillo que rodea la abertura de la boca. Relaciones. El músculo orbicular de la boca se encuentra en la parte medial continua de los músculos elevador del ángulo de los labios, depresor del ángulo de los labios, bucinador, risorio y cigomático mayor. Función. Su función cuenta con dos porciones. Porción marginal. Cierra la hendidura oral y protruye los labios. Porción labial. Cierra la hendidura oral y comprime los labios. Inervación. Está inervado por las ramas bucales marginal de la mandíbula del nervio facial. Irrigación. Irrigado por las arterias labial superior e inferior, ramas de la arteria facial, con algunas contribuciones de las arterias mentonianas como la arteria alveolar inferior, rama de las arterias maxilar infraorbital, de la arteria maxilar y facial, transversa, arteria temporal y superficial.
El drenaje venoso del músculo orbicular se da principalmente a las venas faciales. Músculo elevador del labio superior. Es un músculo delgado y asentado que se ubica a ambos lados de la nariz. Se origina de la parte superior del proceso frontal del maxilar y desciende para insertarse en el pericondrio de la piel del cartílago a la mayor de la nariz. Inserción. Se inserta en el borde orbital inferior y los huesos nasales hasta las fisuras de la mitad del superior del músculo orbital de la boca. Acción. Dilata la hendidura oral y la retrae. Relación. Está cubierto por el músculo orbital de los párpados, una porción del canino y de la orbicular de los labios, en el borde externo con el cigomático menor y en el borde interno en el músculo elevador común del ala de la nariz y del labio superior lateral, y profundamente al elevador del labio superior está el elevador del ángulo de la boca. Inervación. Se inerva con las ramas cigomáticas y bucales del nervio facial. Irrigación arterial facial en la rama infraorbital de la arteria maxilar. Cigomático menor. Inserción. Se origina en el hueso cigomático y se inserta en la piel del labio superior. Forma. Es un músculo delgado y alargado que se encuentra en la región de la mejilla. Relación. Se relaciona con otros músculos faciales, como el músculo cigomático mayor y el músculo elevador del labio superior. Función. Eleva el labio superior y contribuye a la expresión de emociones como la sonrisa. Inervación. Está inervado por la rama bucal del nervio facial. Irrigación. Está irrigado por la arteria facial y la arteria transversal facial. Drenaje. Vena facial y vena retromandibular. Drenaje venoso. Cigomático mayor. Inserción. Se origina en el hueso cigomático y se inserta en la comisura de la boca. Forma. Es un músculo delgado y alargado que se encuentra en la región de la mejilla. Relación. Se relaciona con otros músculos faciales, como el músculo cigomático menor y el músculo elevador del labio superior. Función. Eleva la comisura de la boca y contribuye a la expresión de emociones como la sonrisa. Inervación. Está inervado por la rama bucal del nervio facial. Irrigación. Está irrigado por la arteria transversa facial. Drenaje. Vena facial y vena retromandibular. Drenaje venoso. Ganglios linfáticos submandibulares y parotideos. Drenaje linfático. Músculo elevador del ángulo de la boca. El músculo elevador del ángulo de la boca, también conocido como músculo canino, es un músculo facial clave en la expresión de la sonrisa y otras emociones. Este músculo es par, con forma de banda y se localiza por encima de las comisuras de los labios. Se origina en la fosa canina del hueso maxilar, justo por debajo del foramen infraorbitario. Sus fibras se dirigen oblicuamente hacia abajo y mediante para unir al mediolo, una compleja estructura fibromuscular situada en la comisura del labio. Principal relación anatómica. Superficialmente se relaciona con la piel de la región geniana y el músculo orbicular de los labios. Se encuentra profundamente al músculo elevado del labio superior. Profundamente se relaciona directamente con la fosa canina del maxilar y los vasos y los nervios infraorbitarios que pasan por encima. La función principal del músculo elevador del ángulo de la boca es elevar la comisura de los labios, al contraerse tirar hacia arriba de la esquina de la boca, lo que contribuye a la sonrisa, profundizar los pliegos nasolabiales, expresiones faciales. Inervación. Recibe inervación motora de la rama cigomática y bucal del nervio facial. Es irrigado principalmente por la arteria labial superior y la arteria infraorbitaria. El drenaje venoso sigue en el curso de las arterias, siendo recogido por las venas de satélite que drenan hacia las venas facial y maxilar. El drenaje linfático se dirige hacia los ganglios linfáticos submandibulares y parotideos. Músculo depresor del ángulo de la boca. Se encuentra en la parte lateral del mentón.
Tiene origen en la mandíbula, cerca de la línea oblicua externa. Tiene inserción en el ángulo de la boca en el modiolo. Es un músculo de forma triangular y tiene relación con el músculo platisma, con el orbicular de los labios y con el bucinador. En cuanto a su función mecánica, desciende el ángulo de la boca, lo cual contribuye a expresar tristeza o desagrado. Además, la acción de este músculo asiste en la apertura de la boca al hablar o comer. Está inervado en la rama marginal mandibular y bucal del nervio facial, en el séptimo par craneal. Está irrigado en la arteria facial, en la rama de la cariótida externa. Su drenaje venoso es en la vena facial. Músculo depresor del labio inferior. Está situado en la parte anteroinferior de la mandíbula. Tiene origen en la línea oblicua de la mandíbula, por debajo del foramen mentoniano. Su inserción es en la piel y mucosas del labio inferior. Está relacionado con el músculo mentoniano, con el orbicular de los labios y con el platisma. En cuanto a su función mecánica, desciende y versa el labio inferior, lo cual contribuye a expresar gesto de ironía o tristeza. Está inervado en la rama marginal mandibular del nervio facial, séptimo par craneal. Está irrigado en la arteria facial, labial inferior. Su drenaje venoso es en la vena facial. El músculo mentoniano es un músculo facial pequeño y par, ubicado en la parte inferior del labio inferior y el mentoniano. La forma del músculo es corto, cónico o en forma de borla. Se origina en la apófisis alveolares de los incisos inferiores. Se inserta en la piel del mentón, extendiéndose hacia arriba y lateralmente. Superficialmente se relaciona directamente con la piel del mentón, formando las arrugas características de esta zona. Parcialmente se relaciona con el periotismo de la mandíbula y con la parte inferior del músculo orbicular de los labios. También está cerca del mucosa oral. La función principal del músculo mentoniano es elevar y prostruir el labio inferior, lo que resulta en la formación de arrugas en la piel del mentón, y a menudo se asocia con las expresiones de duda o reflexión. También puede ayudar a abocar o fruncir el mentón. Inervación. Recibe inervación motora de las ramas mandibulares del nervio facial. Su vascularización proviene principalmente de las arterias del labio subinferior. Drenaje. El drenaje venoso sigue las arterias dirigiéndose hacia la vena labio inferior y en el último instante hacia la vena facial. El drenaje linfático se dirige hacia los ganglios linfáticos submandibulares. Músculo risorio. Está situado superficialmente en la mejilla. Tiene origen en la fascia masentérica y en el tejido subcutáneo parotideo. Su inserción es en el ángulo de la boca. Las fibras de este músculo convergen medial y horizontalmente hacia los ángulos de la boca, donde se mezcla con otros músculos faciales para crear el modiolo. Tiene relación con las fascias del macetero, con las fibras del platisma y con el cigomático. En cuanto a su función mecánica, retrae el ángulo de la boca hacia los lados, lo cual contribuye a expresar una sonrisa amplia. Está inervado en la rama bucal del nervio facial, séptimo par craneal. Está irrigado en la arteria facial y en la arteria transversa de la cara. Su drenaje venoso es en la vena facial. Músculo bucinador. Inserción. Se origina en el hueso maxilar y la mandíbula y se inserta en la comisura de la boca y el orbicular de los labios. Forma. Es un músculo delgado y plano que se encuentra en la mejilla. Relación. Se relaciona con otros músculos faciales y estructuras de la boca. Función. Comprime la mejilla contra los dientes, ayuda a mantener la comida en la boca durante la masticación y participa en la formación de expresiones faciales. Inervación. Está inervado por la rama bucal del nervio facial. Irrigación. Está irrigado por la arteria facial y la arteria bucal. Drenaje. El drenaje venoso se realiza a través de la vena facial y la vena retromandibular. Y el drenaje linfático se realiza a través de los ganglios linfáticos submandibulares y parotideos. Los músculos auriculares se dividen en
Tres grupos. Músculos auriculares extrínsecos. Estos músculos conectan al pabellón auricular del cráneo. Son los más desarrollados en humanos. Permiten mover ligeramente la oreja hacia adelante, arriba o atrás. Músculo articular anterior. Inserción y forma. Se origina en la fascia temporal y se inserta en la hélix y la parte anterior de la oreja. Función. Tiende a tirar de la oreja hacia adelante. Músculo auricular superior. Inserciones y forma. Se origina en la aponeurosis epicraneal y se inserta en la parte superior de la oreja. Es considerado el más desarrollado de los tres. Función. Tiende a elevar la oreja. Músculo auricular posterior. Se origina en la apófisis mastoideus y se inserta en la parte posterior e inferior de la oreja. Su función tiende a tirar las orejas hacia atrás. El músculo platisma es una ancha y delgada lámina muscular subcutánea que se extiende por la cara anterior y lateral del cuello, desde la región pectoral hasta la mandíbula. Su inserción inferior. Se origina en la fascia de la región clavicular y deltoidea, así como la parte superior de la cara anterior del tórax y el hombro. Trayecto. Asciende oblicuamente por el cuello de abajo hacia arriba y de atrás hacia adelante. En su recorrido se hace más superficial. Inserción superficial. Las fibras se entrecruzan en la línea media anterior del cuello, formando una delgada aponeurosis. Algunas fibras se insertan en la mandíbula y otras se mezclan con los músculos de expresión facial de la región inferior de la cara, como el depresor del ángulo de la boca y el auricular de los labios. Principales relaciones anatómicas. Superficialmente está cubierto por la piel y el tejido celular subcutáneo. En la región del cuello contiene la vena yugular externa. Profundamente se relaciona con los músculos del cuello, la fascia cervical profunda, la glándula submandibular y los vasos y nervios del cuello. En la cara se relacionan con los con los músculos de la expresión facial de la zona inferior. Función. El músculo platisma tiene varias funciones principalmente relacionadas con la expresión facial y la tensión de la piel del cuello. Tensión de la piel del cuello al contraerse tira de la piel del cuello hacia abajo y hacia atrás, lo que puede acentuar las líneas verticales del cuello. Participa en las expresiones de sorpresa, miedo o disgusto al tensar la piel de la región submandibular y tirar hacia abajo de las comisuras de los labios. Ayuda en la depresión de la mandíbula. En ciertos movimientos puede colaborar en la apertura de la boca. Inervación. Recibe inervación motora por las ramas cervicales del nervio facial. Irrigación. Es irrigado por ramas de la arteria facial y la arteria transversal del cuello. Drenaje. El drenaje venoso se realiza a través de las venas yugulares anterior y yugular externa, así como las venas de la región facial. El drenaje linfático se dirige a los ganglios linfáticos cervicales superficiales y profundos.